Upesi ju egbe, Upesi o. Umiemi ne ko wesi ju egbe. Upesi ororo, umiemi ne ko wesi ju egbe. Upesi ororo. I dey come on, I wan show una something. Upesi ororo, umiemi ne ko wesi ju egbe. Upesi ororo, umiemi ne ko wesi ju egbe. Upesi ororo, umiemi ne ko wesi ju egbe. Upesi ororo, shame and disgrace everywhere you follow. You wey dey do something, my mother, never ever, you never ever fit win one day. What example you have for your children to win in what they are doing? When you, anywhere you follow, it's always a bad side. Everywhere you follow, it's always a bad side. Always. You no know how they take dey choose the right thing. Una go because of money choose wetin una know say at the end of the day, you guys are going to be a loser. Eh? For this social media, you bog gbewe. Iwa you bog gbewe. Because he go man load they no go. God forbid. Look at your own worldwide now. Now they shame you all over. They dey celebrate Korah, they dey shame you. You see yourself? You see yourself? I'm coming, guys. Let me send you guys something. Upesi ororo, umiemi ne ko wesi ju egbe, upenenene. Umiemi ne ko wesi ju egbe, upenenene. Umiemi ne ko wesi ju egbe, uperororo. Now, wow. Make me and try to change this picture. Upesi ororo. Upesi ororo. Upesi ororo. Shame and disgrace. National, international, worldwide. Shame and disgrace. My lovely people, wey dey wake up just like me, oh, we wake up to meet European people. We wake up to meet say they don go court. Korah don win. Children still dey with her. No sponsor, sponge, I no know wetin he say make e dey give am money. Eh? My people, this video wey I dey do so, I dey come back come do Korah o. The reason why you see say I do this one, una see say iwina mamume. The reason why I do this one this morning, eh, na to tell all of una all over the world, you wey set out to do something nice and become something great. Okay? Make sure say you know who you follow. Who you follow, follow road. Otherwise, eh, the kind shame. Some people dey, they comot for house, they carry shame follow body, they carry failure follow body. They can never do anything that will make them to win. They always losing. And when they dey do the thing, I don't know why their mind dey block them. Say this thing, the end of it shall be shame. No, they no dey think am. That's why you wey get sense, wey wan follow them do the thing, check am. Whether wetin go be the end of this thing wey we dey do. Since 2020, my people, this girl don dey always set a gather team to dey fight. The first thing wey she first do when we just quarrel, na Melissa, one woman wey dem dey call useless, good for nothing Melissa. She brainwash that one. Despite that one also, I don see am, my lady, real life. I don see am. Hello, Yeti. Immuene, Immuene, in real life. Okay, okay. You understand? Despite say that one first get low life, she come brainwash that one. She come use am take front him. She come give that one lie lie things. Make e carry dey go. That one come get pride. That one come get power. E go dey talk with all power. You know why that one dey talk with all power that time? Because e think say me person wey him follow, person wey him dey follow for road. Oh, I'm sorry, my people. E think say person wey him dey follow, everything wey e dey tell am na wetin go make dem shine, na wetin go make dem do like say dem be oga. My people, I say that time the Melissa e go dey talk. That one, people almost talk say na lawyer. Even say na lawyer, e na this because e dey talk lie. Me, I quiet, I dey look them because I know wetin I dey do. So, my lovely people, before you know like this, nothing wey she no take, wey she no give Melissa make e take fight, but everything wey e give Melissa make e take fight was all lie lie. At the end of the day, international, national shame and disgrace come catch Melissa. Everything wey Melissa predict, wey she give Melissa, e no work. She tell Melissa say, "I no get paper, they put debt for my neck, Netherlands go drive me for house, they go collect my children." I no know where she get all those things, but Melissa was so sure because of wetin they say that they do, I dey look them. At the end of the day, e no fall like that. My people, they say they don put whatever for UK, na so for Netherlands, na so if I just follow airport, na so kpakan, if I just follow UK, na so kpakan. My people, I no only follow UK, I follow the heart of UK, wey be Heathrow. Na from Heathrow, na me and my children transit come Belfast. From Netherlands, Schiphol Airport, I enter UK, British Airways. This one no be say, "Hey, come go enter KLM, na UK na we report to." No. I enter British Airways, take me straight direct to Heathrow Airport. From Heathrow Airport, we enter local flight to Belfast, my people. Before they come transfer my 22 luggages, they no see us, they no know us. We enter house. My people, we still enter house finish. He say, he tell Melissa, he say, "No, na 2 weeks visa, no mind now." E no reach 3 weeks wey we come, we show our biometric plastic twa twa like this. I think that was the end of Melissa. Everything wey come dey tell Melissa, that one no come believe, that one come run say no. E don pass me. Nothing wey you wan come talk now. Nothing else wey you wan talk. Then my people, after that one again, oh, e come see, I no dey too remember. E come still gather another gang. All those gang go just still dey carry rubbish. Those gang come dey talk say because in 2021 wey we come, there was COVID-19. Okay, every offices majority was closed except all this care na dem dey go work. The rest people na house dey for dey work. Okay, my husband was working from home. They never open their office back again. Na so e just still team up with all these rika rika women. E just still give them. Those ones just say, "Hey, your husband no get work, oh. Na house e dey stay, oh. Oh, bewe, oh. Oh, bewe, oh." I no mind them because majority of their husband no go, they no go school, so they don't even know whether they dey get opportunity of working from home. They don't know what is working from home. So I no mind them. Before you know, 2022, office, COVID-19 come pull up. Everybody back to office. That the co went back to his office again. Some of them come still shame. They come comot for his back, say you too lie. Some come still run. Before you know, my people, e don still gang up another one. Oh, which one come still be that one again? Oh, wait, come, hey, Vela. For Vela, oh, e come even team up with America people, all these callers wey dey call am, wey she don still face. So They just dey start o. Vela is not real. Vela is fake o. Vela is not real. Vela is not real. Vela, nothing wey e no do. They say na for inside that Vela time, na im own pikin come out, come talk say, "Mommy, we have not eaten for 5 days." They say she was no longer cooking. She almost died because of Vela, wey lead to she and Mama Jamila quarreling and scattering the group and everything. Okay, my people. At the end of the day, those one come still scatter on top of her. E no finish for there o. She come go Spain, go carry award of thank you for coming, wey they pay 300,000 for. Okay. Na so she come team up with Osagie. They come start o, hey, widow curse o, widow this o, they are suing her o, she's going to do this o, they are going to do that o. Ah, they come back. I come dey here. Say, make una dey come, I dey here, I dey wait for una. Before you know, she almost came out to finish Osagie. Na people come dey call her, hey o, no do o, hey, abeg, shame o, e be don start o. God come still shame them for there. E no finish for there o. E come still do another one with Agama Lizard, the most notorious, useless, good for nothing, hungry small girl, fake life. Person wey dey live fake life. E go say, "Hey, it's Vitaly. I don't want to eat. I don't want to eat." E go lalo am, go lalo am, don lalo am finish. E say na Edo Saga space. They are illiterate. E dey enter, dey enter, dey enter. E enter so tey she too come dey call police. Ah! E come still gather with Agama Lizard o, my people. Una don see many, many gang wey e don do. E come do gang with Agama Lizard. They come start o, "I will call UK. UK will take her. She's human trafficker. UK will do this. They will send her away from school. I will block her from everywhere. She will not be able to do anything." Nothing wey they no talk. I still dey look them. Oh yeah, make una carry am out now. My people, before you know, boom. E still shame and disgrace. E still catch am. E no finish for there. E come still get one wey wan do pay show for my son. That one say my son dey beat me. My son of all people, me. Hey, Salobua. Ima uho, ima gbera me gbije me yeti bi omo no gbe me. Wa no wish wa kian bi omo no gbu wa o, God forbid bad thing. So, my people, before you know, na so e carry the pay show. Make una go. Make una come see her shame and disgrace. How e pikin take dey beat am. Before you know, na she come dey saga the person. Because shame and disgrace come still envelop am. My people, this one wey come make her international so. Who no come get sense for this one? Na una know, my people. Na Korah o wey this girl carry. Oh, e be dey go 1 year now. Small remain, maybe 1 year. E come carry this Korah o. E come carry am. Ah, me, when e carry am, I first tell una, I say, una go see wetin e go take end and shame and disgrace. If I tell una, say, the shame and disgrace never finish. Oh, Jesus Christ. The shame and disgrace, this is just the beginning. Hey. When you go see shame and disgrace, you go use am pinch yourself. Make person no marry wife wey be bad luck. Okay. My people, this is the first grade of shame and disgrace from Korah matter to her. She carry this Korah matter almost 1 year now. She no rest, oh, this girl. She carry am sotey she give bad luck to Justin. Now she give bad luck to Justin. Justin, maybe for still see who go pity am or no, this girl spoil everything. Wetin Justin no tell am, e go say e tell am. Wetin no dey happen, e go say e dey happen. Because of that, the whole world dey hate Justin dey go. Okay? She dey tell Justin what to do. You know when person feel bad, e go kukuma go meet bad person. E go kukuma spoil am. Good morning, all my lovely people. Before we sleep, wake up this morning, my people. This woman, Lolekia Ukpesio, the hippopotamus mouth, na they say that they call her now from America. The whole world, the whole blog wey you see today, all of them, they swear for her and swear for her children. They say our boys' children go marry, divorce, and they go dey pay the women heavily. They say our grandchildren wey be girls, they go marry and the men go collect their children and they go dey pay their children. They say our great grandchildren, even when she no dey this life again, they say calamity that she wish for others will befall all our generation before our eyes. Me, I don first talk and say her three children wey she born for this life wey she dey, she no go die yet. She go put am for judge. She go say, "Hell, who no born better pass her?" E must be her portion. Except say she no wish me and my children evil. Except say she no wish Korah and her children evil. If she sit down and said that Korah will be paying a useless man who walk away 4 days after birth, who have been showing Korah nothing but wickedness, and this woman was supporting that man to sit at home and collect money from Korah, that is pure wickedness. You can't defend it. It's pure jealousy and wickedness wey you dey jealous successful people, wey you dey jealous people wey better pass you. If you see who talk matter pass you, you go want die. That thing you wish me and my children, that thing you wish my husband, that thing you wish Korah and her children, it will be your portion. It will be the portion of your children. Your children, they go, they give girls belle or even marry woman, but yet they will not enjoy their children. Na children wey you want destroy, na your very own na e go destroy. Every curse you have laid on children, every evil plan you are laying on parents so that they will lose their children, so that their children will suffer. Na your own children, your children, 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 every children that will come from una home, na e go suffer am. And they no go see who go ever deliver them. Nobody no seri bonani ya veni mayati enu hangele say, hey, I swear am for you for 2020. I say, if na true, na me be bad person for friendship wey you follow me do for 10 years. Me and my husband, we dey our own for Facebook. When you look for us, come. When you start to dey do like rat follow, no be we look for your friendship. Na you look for our friendship. Okay? After you look for our friendship finish, knowing well say hand no reach you. All the help I render you and your husband. Your husband dey UK today. Na Monica. Your husband dey, you who no get passport, dey come UK, come settle. I met you and your husband 2 years. Your husband don qualify to get passport, no money to take ask for. I come, I give am 1,000, make e take go ask for. I give am money, make e take relocate, go UK. Na so you, I dey give you money, 50 euro, 80 euro, 100 euro. Na so I dey wallow and put, make things take work out for you. At the end of the day, for no reason. Because of this Facebook money, and until now, the Facebook, e never do you anything, oh. Because of Facebook money, you betray me for nothing. You not only betray me, make you just dey go like that. You lie on me. You lie on my son. You lie on my husband. You lie on my mother-in-law. You lie on my father. You lie on my mother. You lie on all my children. Wetin you no see us see, you lie it on us. We never die, oh, but you, anywhere you go, betrayal will always be your portion. As you go do for men and women reach, when it's time for them to betray you, they no go look back, just the way you betray me. And anybody wey betray you, you say make you come fight am. You say make anybody wey go even join you, call that person betrayer. Anybody that betray you, they go still beat you. No battle wey you go fit fight ever, wey you go victory. Anything wey you put hand, na shame and disgrace go be your portion. Na wetin I curse for you for outside. No be say I dey talk and hide. The only thing wey go make am not to dey reach, na if I really wrong you, na if I first do you, na if I first betray you. As I see you fuck reach, I no open my mouth tell one person. As you punish me reach for that friendship, I no open my mouth tell somebody because I no want make person know say I gossip a friend. I bear, I persevere. When I was ready to leave, I not ready to lie on you. I was just ready to relocate to my husband and run for my life, but not to tell anybody wetin happen. But no, you drag me. You lied on me. That lie wey you lie on me, that evil wey you do to me and my children, na such public shame and disgrace go dey be your portion dey go until you go carry bear. You fear go go, ve no mana fear go go, ve no ro wo worry ni nu me. Eri ori on we ke ya worry we. You go see good and bad, you go choose bad. Always and all the time. Your mind will never tell you to choose the right one. Me, I fair no. When this Korah and Justin matter come, me, ete degbe me ya neru wo wa. Father, harden her heart to continue to do the wrong thing, to continue to do the wrong thing, because it's only the wrong thing that will give you shame and disgrace. Oh, look at it. The whole world is shaming you. Nothing wey you put hand wey dey ever succeed. Nothing wey you put hand wey una dey ever rejoice. Anybody wey you join, na back shame and disgrace of our portion. Why woto woto? All the people wey you don ever support, you support them for pay show, shame and disgrace end them. You support them for report me for UK, shame and disgrace end una. Na me still be this for UK. Dey waka, dey drive, dey go school, dey do everything wey I want do. My pikin, my pikin, all my children for school. Since when we come UK, we are just barely 2 years. We never reach 2 years. Abba, one free holiday to so so country. You will see when it will happen. Why? Clever, smart, clean, always punctual. Monica is prefect and ambassador. I think I don first show una her badge for school. Monica is a prefect in her school. From prefect, she wasn't even around. The day she no well, she dey see amazing. It was really heavy on her. She didn't go to school. Na so the whole school, they were voting for ambassador. The whole school said, "Monica, Monica." She no dey school when they vote that small girl, 13 years old, to be the ambassador of the school. Because of what? Too intelligent? Too intelligent. When I say too intelligent, this na pikin wey you tell them for social media say small ashawo, just because she's so smarter. She can give advice that you born fools cannot give. Thank God, my children destiny no dey social media. But for school wey e dey, for where they belong, they are always the head. Another of my pikin yesterday, they no even tell am. They send the letter to papa. My pikin come house, he no even know because they no tell am. He papa come house. Dey wait make I finish live video ni emume dede. Wetin happen? They give one of my pikin scholarship, 1 year scholarship. I think everybody know what is scholarship. And the scholarship is not only say everything you will be using everything free. They will also be paying. I've never, Netherlands, if you like your pikin carry the okpere keketekpere, school no dey give anything. UK, scholarship, everything about my pikin wey win this thing is free. Inside they go anywhere where they want go holiday for sport wey he win the scholarship for, he will be the team leader. Anything wey got to do with school, whether na pen you wan buy o, whether na ruler you wan buy o, whether any school thing wey he deserve o, anything wey he want o, na so he will get it free of charge for 1 year. And if 1 year finish and e still be good, he will still continue. And they go dey pay am if yagboniri uhe. I said that the cook come yesterday. I said, "Which account you put? Which account you put?" You say in your account. I say, "Where you go put account? Anything wey concern children, put my account. You give him, eh?" He said, "No worry. He don quick me put my account. If they give me, I go dey transfer am, they give you." Plus money o, free thing in everything, in everything for 1 year. If you are in UK, maybe you guys are familiar to the me for Netherlands we are coming from. No, if you like your pikin carry the wetin pass one, they no dey give anything for school. So For UK, I don't know. Is it like that in una side? Abi na our children school? They are always getting reward, reward, reward. Amber went to Dublin. It was free of charge. Other people need to pay. About 10 of them won the trip because of they were, Amber never late for school. Una know as Amber be. Okay, because at the whole school term, if you who no late, 10 among the people wey no late, they will win free ride. Free, when they are going to the holiday, their parents will not contribute, will not pay anything. Amber won it. Amber no dey late for anywhere. She won it. For Monica, too outspoken, too social, too intelligent, too clever, very mature, tall for her age. That one, na she be school ambassador. Na so e be for here, Canada. Okay, I don't know. UK, na so e be. Okay. There's another trip. Amber is going to another country very soon. We did not pay, they won. Monica is also traveling very soon, just after the new year. They are going to one country like that also. We didn't pay. They won it. Because if they want go trip, they will say in this trip, five children that qualify for DDDD, you get. And my children are always like, pfft. They are very disciplined. We came from Netherlands. They are very clever. They are very smart. They are very outspoken. They no dey like ga, ga, ga. They are very conductive. They are very fashionista. They are very clean. Ah, una know my J Bobo, na over gentle guy. Only the Guambet. Na him go take over. Where people are getting congratulation, Lolekia, Abieyuwa, Messi Bello. Shame and disgrace will be enveloping you always and all the day, all the time. The day you carry Bible to swear publicly, you think God can be mocked? For what you did, you were swearing. What do you think? You think God will be mocked? God cannot be mocked. If you don't want friendship again, you will walk out. You don't lie on people. You lie on my husband. My husband, na him give me paper for this abroad where I dey. So this UK where I still dey, I no come with passport. Na my husband carry me come. If e no dey work, if everything no complete to the core, e no go fit carry me come. You tell people say na Obewe. Except say na really Obewe. Na him you go put am for something go work for you. Na him you go enjoy your own husband. Na him you go enjoy your own children, because any man or woman wey still get papa and mama for life, their mama go still dey pray for them. Who say make their own spoil, your own go spoil. As you say make Mama Ambrose own spoil, as big as Ambrose, 50 something years old man, you go say na Obewe, na woman dey feed am. If na woman really dey feed am, day go break. Ambrose no get wetin e dey do as a man. Ambrose no get wetin e dey do for him mama. Ambrose no get wetin e dey do for him children. Ambrose no get wetin e dey do for him wife. Abieyuwa Messi Bello no ye lolo nwa egbe. O we hiana manu. O, Ambrose ne jobo no je ni je. Uwe me jobo no je ni je. Iwe ge iya ge amount to nothing. At the age of 50 something year, your children go don ho finish. Uwe hien wu, but u hien ga giyan. 'Cause u hien fi obo e we wo wa ti si ona ju egbo egbe. The one wey I tell you for outside, na e dey happen. So wait for your children. Oh, iyobo gbewe, wait for your children. You must bite your finger. Say, "I wish you no born." Because yes, ya me yo we to ze. When they see you, gbewa, gbewa, no. Na wetin you no want, na e go dey happen for your children body. Because na you first wish me. For Netherlands, you wish make Netherlands collect my children from me after I've helped you and your husband. After I've helped you guys from eating spaghetti with oil and Maggi. After I've helped you guys from your ghost house where everything don scatter, they make go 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 bed totaye, aga totaya de you wuvun. I help you, take you out of that place, help you. You lied on me and my children. You lied on me and my children. My children, you never see them one day, they fight for your presence. You come to social media, you lied on them. All this lie wey you lie on us, na e go make all prayer wey I pray for your body go reach you. If e get anywhere wey I lie on you, all prayer wey you pray for my body go reach me. But if anywhere no dey wey I lie on you, you really fuck. You dey fuck for husband house. Your husband really get problem with cassava. No be lie. Your children dey fight with knife. No be lie. They dey beat you. I no lie. They dey misbehave. They dey piss for inside car. They dey piss for inside chair. I no lie. People dey come fuck you for your house. I no lie. You dey drive, they go fuck. I no lie. All the men wey I name say they fuck you, they really fuck you. Ah, make him talk about some of them. Another shame and disgrace. Now you carry enter house so. Kora matter wey everybody talk. Na only you one go carry evil enter house. If you see wetin dey come for you. This one, just this one na small shame o. Just enjoy this one. The bigger shame is on the way. Hey, hey. This one na small shame. Enjoy am o. Because the old shame, shame, they pile am for you as you take dey wish people. As you take dey wish am for people, na so e go take be your portion. Okay? Destroying your sister's marriage. I will listen to her later. You understand me, my lovely, amazing people? Thank you all wey congratulate me and my household. Congratulations will be your portion. If una dey follow friend waka, make una no dey jealous friend. Make, even if your friend is doing well than you, e no mean. E fit be say na their time wey God want to arrange them be this. Your own is on the way coming. Everybody with the way they take dey plan their planning. My own planning, my foundation, e too dey big and e dey solid and e scatter. Na im make me dey one husband till today, 'cause right from day one, anything wey I dey build, I dey build am solid. I no dey build ga, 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 make people for say, "Eh oh, eh oh, big, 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 big." No, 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 no. Everything, anything wey I declare go be permanent forever. Bang, bang, like this. My people, as una take help me say amen, na so God go fight for una also. Any friend wey wish una evil, na she and her household na im go use the head carry am. Today, as this Lolekia plan with people reach to turn me to bad person, na she use her head carry am. For no reason, she just choose to carry the wrong side of every matter wey dey bring her shame and disgrace. Thank you, mommy. Susie, Susie, Lagisa, mommy. You understand? So, wey dey bring her shame and disgrace. See Korah matter wey open for ground, wey everybody know say na Korah dey right than Justine. No, she rather join Justine. She say she dey use am do money. What will you really profit you to win the whole world and loses your soul? Na im be this one. What is money when you don't have reputation anymore? What is money when everybody has known you for evil? The only friend wey you still follow do friend for ground. You, all I know about you is evil. Evil. You did not only do evil to me, you tried the evil to my children. You tried the evil to my husband. You tried the evil to my mother-in-law that have never met you once, that have never done nothing to you. You tried the evil to my mother that you don't even know. You don't know my father. You don't know my family. You lied. Go reach property wey I get for Nigeria. You lied on all of them. The one wey I use my hand do, you say na my papa dash me. The one wey you know, you report all of them to government. If not for God, the things you wish for us no be small thing before. If not that me and my husband for day one, we have never do anything fraud. Nothing fraud wey we dey do. We do our thing the way it's supposed to be. If Oyibo say na like this, we bankrupt. They say we should go and sell our property in Africa and bring it. We really sell them. We sell them and give to them. You went there and go and report to them that the property is our, but you cannot prove it. But we can prove it that yes, we sold it to people. We sold it. My husband have right. You send picture of Nene house where I sent to you. You send it to government and say, "This is our second house." Let me tell you, if you leave this part of the world and you have parents back home, it is, they no dey ever tell you say no. We were able to prove it, Lolekia. As far as my husband have mother, he have rights. The mother will have house. They never said we should go and sell Nene house. Never. Every other thing they say make we sell, we sell, we bring proof. Can you prove it that we no sell? You cannot prove it. But me, I can prove it to government. So what do you have to say? Shame dey follow her dey go. Dey push her to the bad, bad side. She go dey do her eye no go open. Imagine a woman, a mother supporting Justin to say Korah should give her two small, small girl. Even when this Ukpesio see that those children, for no reason, just dey play go their papa cassava. For no reason. Even if we say, may we say, "Oh, the man is not like that," but it's not really nice. It's not nice to leave small, small children with sick oyibo when we know that what can happen. It's not only that one. Lolekia also supported that Korah will lose her children. You, a mother? And he will also be paying a man. But if hear where the thing happen to now, they use and laugh. And so you go just sit down. You go dey plan shame and disgrace for person. Now you go dey use your head, dey carry am. You see as you use your head carry am, the whole world. I no fit tell una that day. I say no be wetin una dey see for social media, na it dey court so. I tell una say, Justin, before this very court wey they come do so, make I just kukuma talk one. Me I talk one. Before this very court wey they come finally sit so, na three court time na Justin extend o. Thank you, my darling. Una dey hear so. Do you know the first court sitting? Eh? I no dey pity her, God forbid. My people, the first court sitting, Justin lawyer say no. Justin don't have a case that he no wan go lose case. Because wetin Justin dey pull eye, you talk like this, the lawyer say no. This thing, you don't have case here. You already lose. You can't. It's just maybe co-parenting is the only thing they will give to you if you behave. Start behaving well. Justin say, that lawyer, he come throw away that lawyer. He come go talk say make they extend the court case. Okay. Another sitting come still come. Justin come still extend and Justin come dey run for court case. Meanwhile, for social media, he go dey talk like lie. This very one wey come so, Justin be wan still extend and the judge say no. This their judge na woman. Women always stand for women, especially when it's right. Me, Monica, I will always stand for anybody, both man and woman. If you are right, I will stand for you. I don't care. I will never be feminist. Never. If you are a woman, you are wrong. I will tell you you are wrong. If you are a man, you are right. I will tell you you are right because I'm a human rights activist. I fight for justice. I don't fight for favorism. That is why I cannot belong to a group on this social media as they do reach. This one and this one friend. Egumewu. No. I will tell my friend the truth. And if you don't take it, it make you to say we are no longer friends. Bye bye. Bye bye. Because I cannot come and join you at the end of the day. Shame and disgrace is not something where somebody is supposed to dey carry enter house. Except person wey no get shame. Except person wey no get wetin, e no get anything for head. How can I be joining people to fight? At the end of the day, we always lose. You no know say na shame. Na im make me to become the number one. Everybody have fought me on social media with prediction. No one come to pass. Somebody fought me on this social media, saying he don cut herself head, carry go. At the end of the day, nothing happened. She fall on her knee. Loleke have threatened so many times, calling police for you. They are taking your children. This happened. You cannot do this. We are blocking from here. I'm doing everything. I'm doing everything. All of them wey predict this will happen, that will happen. No be for me, no dey happen for my body. 'Cause I know, na my own I dey do, dey go. Your evil prediction cannot reach me. Rather, you go use your head carry am. For what? I dey predict for una now. Una know wetin dey worry una. Always choose the right way, my people, so that shame and disgrace no go be your portion. Choose the right way. My people, song wey I get for her be this. I'll come back now for this page again. Or for Inoma Osiagun, mo come celebrate Korah. No, for this page. I get other thing to do. Eh? Mo sing for am o. Mo sing for am o. Eh? Lolekia, see yourself. See your life. Ukpesi o. Ukpesi ororo. Ukpesi ororo. Hey! Monica Prayer Warriors. Na God go bless you now. Mommy Cynthia, come mommy Lamogun. Monica, because you are a daughter of grace. Thank you. Anytime they send disgrace, my grace will send it back to them and disgrace them. We join Korah, we win. Korah went to court and become the winner. Win her children, win her finance. She don't have to give a dime, kobo to Justin. Any misbehavior of Justin again on social media, he go receive woto woto. Praise the Lord for the people that fight for good. Praise the Lord for men and women wey fight good fight. May God bless us and bless our children as we all stood our ground and fight for Korah. We did not let Lolekia to even win Korah on social media. Even on social media, Korah declare and win Lolekia. The people Korah have on social media standing by her, we did not use evil, we did not use lie lie. Is the best. Today we are winner. Lolekia, ooh, shame and disgrace. Thank you to all Monica lovers. Thank you to all my prayer warrior who joined me in 2020. I remember we made that prayer in YouTube. Everybody was calling. We declare. I hands up my hand. I use water to pray it. I say if I have ever wrong her, if na me, na I do evil, all this thing wey e talk for my body, I do am. I say make e go with peace, make e get honor. I say if na shame, wetin I no do, na e put for my body, make e use shame take shame me. I say na she, anything wey e set him out to do, anything wey e use him mouth to talk, na shame and disgrace go always be the end. Na the side of shame and disgrace na she go dey choose. Emi demi don hianga joy wa jere giga ata. Ina we mi demi don hianga joy. Oga kwe mwenye si emi ni ohi mi dan hu dinye veni Jesu. Ina wo we be betray a hiana mi o. Ina wo pe a betray o a betray ivie ga betray. Ina we betray a betray a o a hia ya gbe wa wa mo na look am today. Wetin come finish Justin for social media betrayer. Ooh. Flora betray their camp. Ooh, at the end of the day, Lolekia wey supposed to be the one wey fighting for Justin, she no even know how betrayer take follow under her leg. Ooh, team betrayer. Ooh. I I want to use this place again to congratulate Monica lovers. The Lord has answered our prayer again. Anytime the Lord answer our prayer like that, I go dey come and come dey clap for una. All my great prayer warrior, teach your children to always be truthful, because it's only when you are truthful, your battle will be won. No matter how many years, no matter how many people that come for you, your battle will be won. At the end of the day, God will vindicate you in the name of Jesus. Lolekia, go with your suffering and smiling. Shame and disgrace. Shame and disgrace. Shame and disgrace. Go with your suffering and smiling. Ooh. Justin no get a dime. Justin no collect the children. Justin is just to stay on her own. Eh? Ukpesio, this is the song they dedicate to you. I hope you don see a video wey this family do for you. Make I play am for you, 'cause you boy will be play. Who do am today? Let's Lord lead. No be you. Who post the video where this man and woman, that Ronald and Rionald, was it Agnes, Agnes? Eh? Video wey they take shame you. You never see say those family shame you. The wife say you were supposed to be this big. He say, but Flora wey be small, wey no even monetize on Facebook, he brought you to the nonsense. Yes. Flora, your mission was accomplished. Very good. You were sent to destroy our plans for Korah. Yes, so God way is a mystery. That thing, look at it. Na Mabel Love, Sharon. See am? This is a slap on Lolo. Ooh. Talk show. You're supposed to be the one having this conversation with Justin. Because you've always been the one that was, you know, always standing up for Justin against Korah. Yeah, you were the front person for Justin forever. It's a slap on you, Lolo Talk Show, for, you know, Flora. Flora has just stolen your show. Yeah, Flora is this big on social media. You're supposed to be this big on social media. I heard you were also talking about us the other day, right? You know, we never talked about Lolo here, but yes, I'm gonna give you this, you know, this little one today. Yeah, it's a slap on your face. This is a slap on your face. Every international show know you for, it's a slap on your face. Can I ask you something, Lolo? Lolo, can I ask you something? Can I ask you something, Lolo? You condone a man like this doing this to his ex-wife? I don't care if he's your ex-wife. You think this is right? Lolo, you think this is right? Because she's not married. She's just there, suffering and smiling. Everybody enjoying her husband. She cannot enjoy her husband, Bola. So she don't have feeling. It's ridiculing. That's the word I should use. You thought you were the spokes-front person for Justin. Ridiculed your, you know, personality because you've been standing up for Justin from the beginning of this, right? You've been standing up and going against Justin never called that, and it's landed you in a lot of trouble. You know, we heard all of that that was going on. We're just this, you know, more trouble is coming. You know, to say too much about bloggers, we don't accept you come for us, right? Right. We talk about what's going on with Korah and Justin if we choose to. You know, we don't often come out to say, you know, to say stuff about them, but every once in a while we'll come out. But there are a lot of bloggers that have been talking about us. Ooh! Did you hear what they just said? You hear what this man and woman said? He said, "Shame on you, Lolo Talk Show. You were supposed to be this big." He open him hand, gba, gba, gba. He said Flora was supposed to be this, like this, which Flora was small, but Flora, Justin choose Flora over you because Flora is more better than you. Flora have a good figure, eh? Better than you. Justin has seen you, the way you pack your breast. It's too much. Justin have nothing to do with that kind of body. Justin has seen your ugliness, your mouth, your eyes, your big head. Justin has seen that, no, you are just stormy. You don't have nothing upstairs. Justin know that what you were doing is to shake clout. Justin know that you were using him to be getting attention, that you were feeling. Justin know that a lot of people use juju on you. Oh my God. Oh yeah, Mona, tell her again before we dey go. Lighter ground, guys. This is a slap on a lighter ground. This is just for laughs, like, this is a slap on Lolo Talk Show. Hey! You're supposed to be the one having this conversation with Justin. Because you've always been the one that was, you know, always standing up for Justin against Corey. Hey! You were the front person for Justin forever. It's a slap on you, Lolo Talk Show. For, you know, Flora has just stolen your show. Oh my God. Flora is this big on social media. You're supposed to be this big on social media. At the end of the day. Right? You know, we never talked about Lolo here, but yes, I'm gonna give you this, you know, this little one today. Yeah. You hear am? Lolekia. Shame and disgrace forever. Eh? Praise the Lord. Hallelujah. Praise Master Jesus. Hallelujah. Praise Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Seven times to Jehovah God. He has done it again. Another battle won. The journey wey he put hand on this year, almost 1 year of battling shame and disgrace, you take end am. Ooh, you didn't take the center of the show. You were never called. Nobody recognized you. You were called a prostitute. You will get the biggest award from this thing. Ah! Praise Master Jesus. Praise the Lord. Oh, I only pity your husband. How he take find himself with you. After that man be love to work, but you know, they see wetin they use am do because of you. Always bringing igbese. Always not knowing the right thing to do in life. You better go pick up yourself and go back to school, eh? Maybe school will help you. This one wey you dey fall, I go school, and you know say you no go school. Go back to school. This is not ordinary. No, it cannot be ordinary. You know now. Ehen. Do fear go go iteta imagita, ma make na lay the spell on you. Where your this spell to your children, to your grandchildren, to your great-grandchildren, to your entire generation, whether you are alive, you are not alive. I no ka fi ofi nekere no keke fi ofi no hwa. So shall it be for you. I'm using this means to say thank you to all my lovers who believe in me, who join me to lay that prayer on that day, because we can see it is manifesting. Maybe wa mia mia, wege no nisa mia mia, no ho ye mia mia. All of una fit dey forget wetin they do me, but me, wey she do, there is no way I can easily just forget like that. When I see the prayer wey we pray, say, "Ah, na it be this one o," I must remember. Celebration will never cease in our own. Never, never. In the name of Jesus. So, Lolekia, congratulations to your losing again. This is what you are good for. Shame and disgrace again. You fought for Justin. You were never called. You were never recognized. You didn't get nothing, but rather you go carry something enter house. Now the whole world is shaming you while the whole world is celebrating Korah. Everything wey you predict for Korah no work, but everything wey they predict for you, e work for your life. Ooh. Betrayal, may you dwell in betrayal bosom all the days of your life. As you wish, what you wish others will always return back to you. Betrayal, wey you take follow me do market. Betrayal, wey you take think say you want take kill my career. Then go dey follow you, dey go. No matter how much you give to people, they will always turn against you in Jesus' name. Why? And obiyan kian kukunwe, okpia guwe gbino kian winiwe, okwo guwe gbino kian winiwe, obi ma ya fefefe kian kukunwe, except one man no guwe gbino. Anybody no matter that way, e ya kian gwe to you, because What you wish me is what I return back to you. As I do for you reach, e so go down ya, oh ya, oh, so when we have a uno, we have a no have a uno who. E so go down here me, bo iziegbe lelu ebe na ziegbe. Agbo be mi no want it today. We are ya lele iziegbe ga no ite wu, but now we ya ga you e. Ima o ni talo mama. Ma o ya wa le la be fasi wa le. Oga e plan me, 'cause iziegbe ye plan me. Today, na that thing na go also be your portion. Na betraying things na people take dey do you, and you have nothing to do about it. Sorry. Thank you so much, my people. I'll see you guys later. We'll be back again. Let's celebrate Korah. God bless you. Bye bye.